24 października wspominamy błogosławioną Józefinę Leroux, dziewicę i męczennicę. Wielka rewolucja francuska, trwająca od 1789 do 1799 roku, miała wśród swoich celów m.in. zniszczenie katolicyzmu we Francji. Uchwalona 12 lipca 1970 roku, konstytucja cywilna kleru zakładała zniesienie konkordatu z roku 1516, podporządkowanie kościoła państwu i przejęcie majątków kościelnych i klasztornych. W okresie rewolucji śmierć poniosło kilkanaście tysięcy katolików, duchownych, zakonników i świeckich. Jedną z ofiar tej rewolucji jest dzisiejsza patronka. Józefina urodziła się w 1747 roku w miejscowości Cambra we Francji. Jako młoda dziewczyna wstąpiła do klarysek i w 1770 roku złożyła śluby. W roku 1791, w czasie rewolucji francuskiej, została zmuszona przez ówczesne władze do opuszczenia klasztoru wraz z innymi siostrami. Początkowo zatrzymała się u rodziców, a potem przeniosła się do klasztoru Urszulanek w Walencji, gdzie przebywała jej siostra, Maria Scholastyka. We Francji ustał terror rewolucyjny. Wzmogły się jednak prześladowania kościoła, dlatego i Urszulanki musiały opuścić swój klasztor. Od tej pory siostry ukrywały się w prywatnych domach przyjaciół. Trwały jednak nadal poszukiwania i w październiku 1794 roku 11 Urszulanek zostało uwięzionych. Do samej egzekucji siostry chwaliły Boga słowami Te Deum Laudamus i litanią loretańską. Ścięto je gilotyną w dniach 17 i 23 października 1794 roku za nauczanie religii katolickiej. Przed egzekucją Józefina wybaczyła swoim katom przez ucałowanie ich rąk, a na szafot wzorem męczenników wczesnochrześcijańskich weszła odważnie i z pogodną twarzą. Papież Benedykt XV zaliczył Józefinę wraz z innymi siostrami do grona błogosławionych 13 czerwca 1920 roku. Nazywane są one męczennicami z Walencjany. Módlmy się. Boże, Ty co roku dajesz nam radość ze wspomnienia błogosławionej Józefiny, dziewicy i męczennicy, która zostawiła świetlany przykład czystości i męstwa. Niech jej zasługi wyjednają nam łaskę wierności Chrystusowi, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże, módl się za nami, bądź nam